Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sebelum mulai khutbah ini Saya ingin menyampaikan Apa yang dengannya Nabi alaihi salatu wassalam memulai khutbahnya Dalam riwayat Imam Abu Dawud Setiap kali Nabi alaihi salatu wassalam selesai salat id Maka beliau mengatakan Qadainas salata Wa inna nakhtub فَمَنْ أَحَبَّ أَنْ يَجْلِسَ لِلْخُطْبَةِ فَلْيَجْلِسْ وَمَنْ أَحَبَّ أَنْ يَذْهَبَ فَلْيَذْهَبْ Alhamdulillah kita sudah selesai salat Id dan kami akan berkhutbah Siapa yang ingin tetap duduk untuk mendengarkan khutbah silakan dan siapa yang ingin pergi juga dipersilakan Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخار الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار الله اكبر الله اكبر Allahu Akbar kabira Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil ham Sidang salat Idul Adha yang berbahagia Tidak ada yang paling pantas untuk kita gunakan untuk membasahi lisan-lisan kita serta memenuhi hati-hati kita selain daripada kalimat-kalimat pujian dan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang telah diberikannya kepada kita Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman "Wa ma bikum min ni'matin famin Allah". Tidak ada satu nikmat pun pada diri kalian kecuali datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Allahu Akbar wa ajal. Allahu Akbar ala ma hadana. Dan di antara nikmat besar yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita adalah Allah pertemukan kita dengan hari ini tanggal 10 Dhul Hijjah hari yang merupakan hari yang paling agung di sisi Allah subhanahu wa ta'ala sebagaimana disebutkan dalam riwayat Imam Abu Dawud dengan sanad yang sahih inna al ayyami inda Allahi tabaraka wa ta'ala yaumun nahri sesungguhnya hari yang paling agung di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Adalah hari kurban Yaitu tanggal 10 Dhul Hijjah Dan Allah pertemukan kita dengan hari ini Dan hari ini Juga merupakan salah satu Di antara dua hari Yang Allah telah jadikan sebagai Dua hari raya tahunan bagi umat Islam Untuk mereka isi Dengan kebahagiaan mereka isi dengan kegembiraan Mereka isi dengan keceriaan Agar musuh-musuh Islam mengetahui bahwasannya agama Islam bukanlah agama yang kaku. Agama Islam juga memiliki kelonggaran. Bahkan Nabi alaihi salatu membolehkan kepada sah para sahabat untuk bermain-main pada hari raya. Baik itu hari raya Idul Fitri ataupun hari raya Idul Adha. Nabi membolehkan mereka bermain. Dalam riwayat Imam Ahmad dan Imam Humaydi Nabi alaihi salatu wasallam bersabda, "In abu ya bani Arfadah lit'lamal Yahudu wan Nasara anna fi dinina fushah." Bermain-mainlah kalian pada hari Id ini wahai Bani Arfadah, agar orang-orang Yahudi dan Nasrani mengetahui bahwasanya di dalam agama kita pun terdapat kelonggaran. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil alhamd dan khususnya berkaitan dengan Idul Adha supaya kebahagiaan kegembiraan keceriaan yang dirasakan oleh umat Islam semakin sempurna Islam mengharamkan kita untuk berpuasa pada hari raya Idul Adha dan juga mengharamkan kita untuk berpuasa pada tiga hari setelahnya yang disebut dengan hari Tashrik. Nabi saw bersabda, Ayamu Tashrik, Ayamu Aklin wa Shurbin. Hari-hari Tashrik adalah hari-hari untuk makan dan minum. Nabi menyuruh kita untuk berbahagia pada hari Idul Adha. Begitu pula berbahagia pada tiga hari setelahnya. Oleh karena itu, sidang solat Idul Adha yang berbahagia. Mari kita jaga kebahagiaan ini. Jangan kita rusak kebahagiaan ini dengan permusuhan dan kebencian. Jangan kita rusak kebahagiaan kegembiraan ini dengan memutuskan silaturahim di antara keluarga. Mari kita berbahagia dan mari kita buat orang lain juga ikut berbahagia. Ketika Anda berhasil membuat orang lain berbahagia, maka itu menjadi amalan yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam riwayat Imam Tabarani dengan sanad yang hasan, "Ahabbul a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim." Amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah kebahagiaan yang Anda masukkan ke dalam hati seorang muslim. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Sidang Idul Adha yang berbahagia. Pada hari ini dan juga pada tiga hari tashrik menurut pendapat yang paling sahih. Kita disyariatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk melakukan satu ibadah yang sangat besar. Yaitu al-udhiyah ibadah kurban. Berdasarkan firman Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalli li rabbika wanhar. Maka salatlah untuk Tuhanmu dan menyembelihlah. Sebagian ahli tafsir mengatakan. Yang dimaksud dengan salatlah di dalam ayat ini adalah salat idul adha. Dan yang dimaksud menyembelihlah di dalam ayat ini adalah menyembelih hewan kurban. Kemudian juga berdasarkan riwayat Imam Bukhari dan Muslim dari Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu ia berkata, "Dhahan Nabi sallallahu alaihi wasallam bikabshayn amlahain aqranain." Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkurban menggunakan dua ekor kambing yang berwarna putih dan bercampur hitam dan dua ekor kambing tersebut memiliki tanduk. Inilah dasar mengapa kita disyariatkan berkurban. Akan tetapi ketahuilah, Ibadah kurban bukanlah semata-mata kita hanya menyembelih sapi, kambing, ataupun unta. Ibadah kurban bukan sebatas kita mengalirkan darah dari hewan-hewan ternak tersebut, tidak. Akan tetapi, ibadah kurban adalah ibarat sebuah sekolah yang kita banyak belajar, banyak hal di dalam sekolah tersebut. Ada banyak pelajaran yang terkandung di dalam ibadah kurban, di antara pelajaran tersebut yang pertama melalui ibadah kurban. Kita belajar bagaimana mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yaitu kita belajar untuk tidak menyerahkan ibadah kita kecuali hanya kepada Allah. Termasuk ibadah kurban kita. Bukankah Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah. Katakanlah dengan tegas kepada mereka, wahai Muhammad, sesungguhnya salatku, sesungguhnya sembelihanku, sesungguhnya hidup dan matiku, semuanya untuk Allah subhanahu wa ta'ala, Rabb semesta alam. Tidak ada sekutu bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah. Dan Allah subhanahu wa ta'ala melaknat siapa saja yang menyembelih untuk selain Allah. Melalui lisan Rasulnya dalam riwayat Imam Muslim. Nabi alaihi salatu wassalam bersabda. La'anallahu man li ghairillah. Allah melaknat setiap orang yang menyembelih untuk selain Allah. Menyembelih untuk kuburan. Menyembelih untuk wali pulan. Menyembelih untuk jin dan yang lainnya dilaknat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Begitu pula ibadah kurban mengajarkan kita untuk senantiasa ikhlas di dalam beribadah. Maka berkorbanlah semata-mata karena Allah. Kita tidak berkorban untuk pamer. Kita tidak berkorban untuk mendapatkan pujian orang. Karena kita berhasil berkorban dengan menggunakan sapi yang besar. Bukan itu yang kita cari. Kita berkorban semata-mata karena Allah. Karena kita tahu hanya korban yang ikhlas yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. Lain yanal Allah lehunha, waladimauha, walakin yanaluhut takwa min kum. Tidak akan sampai kepada Allah daging-daging kurban kalian, darah-darah kurban kalian tidak sampai kepada Allah. Yang sampai kepada Allah adalah ketakwaan kalian. Imam An Nawawi mengatakan keikhlasan kalian. Maka berkurbanlah dengan niat yang ikhlas semata-mata mencari karunia Allah dan keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Pelajaran yang kedua dari ibadah kurban. Melalui ibadah kurban kita bisa belajar bagaimana cara mencintai Allah dengan cara yang benar. Semua kita yang ada di tempat ini mengaku cinta kepada Allah. Saya, anda, begitu pula ibu-ibu mengaku cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi standar dasar yang telah diletakkan oleh Nabi Alaihissalam al-Bayyinatu al-Mudda'i orang yang mengaku harus mendatangkan bukti. Tidak cukup kita mengaku dengan lisan aku cinta kepada Allah, kami cinta kepada Allah, tidak cukup. Datangkan bukti kalau kalian betul-betul cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara bukti tersebut adalah kita bersegera memenuhi seruan Allah, memenuhi panggilan Allah, menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walirrasul idza da'akum lima yuhyikum." Wahai orang-orang yang beriman, bersegera menyambut panggilan Allah, panggilan Rasul apabila Allah memanggil kalian untuk melakukan sesuatu yang ada di dalamnya kehidupan bagi kalian. Segera kita belajar dari Nabi Ibrahim alaihissalam Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk berkorban Bukan dengan menggunakan kambing, bukan dengan menggunakan sapi, bukan dengan menggunakan unta, bukan Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah berkorban menggunakan anak kesayangannya Ismail alaihissalam Buah hatinya, belahan jiwanya, darah dagingnya Yang dia dapatkan setelah bertahun-tahun menikah Bertahun-tahun dia menikah tidak dapat anak. Setelah dia dapat anak, Allah suruh dia untuk mengorbankannya. Apakah Ibrahim berat menjalankan perintah Allah? Tidak. Apakah Ismail sebagai anak yang akan disembelih berat menerima perintah Allah? Tidak. Mereka karena manusia yang cinta kepada Allah Mereka tahu kecintaan mereka kepada Allah Butuh pembuktian Mereka tahu cinta mereka kepada Allah Itu harus mengalahkan cinta mereka kepada yang lain Maka mereka berserah diri kepada Allah Menyambut seruan Allah subhanahu wa ta'ala Allah ceritakan di dalam Al-Quran. Falamma balagwa ma'ahu sa'ya. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahu kafan zurmada tara. Ketika anak tersebut yaitu Nabi Ismail. Sudah cukup usia untuk bekerja bersama Nabi Ibrahim. Tiba-tiba saat itu Nabi Ibrahim AS berkata kepada putranya. Wahai anakku. Aku bermimpi bahwasanya aku menyembelihmu. Bagaimana menurutmu? Dan ingat mimpi para Nabi adalah wahyu. Nabi Ismail sebagai seorang anak dengan mantap mengatakan ya abatif alma tu mar satajiduni insyaallah minas sabirin wahai bapak jalankan saja apa yang diperintahkan oleh Allah kepadamu insyaallah aku akan menjadi orang-orang yang sabar mereka memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala padahal diperintahkan untuk menyembelih putra yang paling dia cintai dan kita hari ini kita hari ini Sidang salat Idul Adha yang berbahagia, kita hari ini diminta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membuktikan kecintaan kita. Allah Subhanahu wa taala setiap saat memberikan nikmat kepada kita. Allah berikan kita rezeki, Allah berikan kita harta. Kemudian satu kali dalam satu tahun Allah minta kepada kita untuk mengeluarkan sedikit dari harta kita untuk membeli hewan kurban. Di sini cinta kita kepada Allah dibuktikan. Di sini cinta kita kepada Allah diuji. Apakah kita akan lebih cinta kepada Allah sehingga kita berkorban dan kita mampu ataukah kita justru akan memilih lebih cinta kepada harta kita? Kalau seandainya kita memilih untuk lebih cinta kepada harta kita, maka dengarkan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat At-Taubah. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajuw wa ikhwanukum wa azwajukum wa, wa ashiratukum" واموال اقتربتموها وتجاره تخشون كسادها ومساكن ترضونها Katakan dengan tegas kepada mereka wahai Muhammad seandainya ayah-ayah kalian, anak-anak kalian, saudara-saudara kalian, istri-istri kalian, keluarga-keluarga kalian, harta yang kalian kumpulkan, perdagangan yang kalian khawatirkan akan rugi, kemudian rumah-rumah mewah yang kalian sukai, seandainya semua itu ahabba ilaikum minallahi wa rasuli wa jihadun fi lebih kalian cintai daripada Allah dan Rasulnya Lebih kalian cintai daripada berjihad di jalan Allah Apa yang kalian dapatkan Fatarabbasu tunggu saja kata Allah Fatarabbasu tunggu saja Hatta ya'ti Allahu bi amri Sampai Allah datangkan hukumannya kepada kalian Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kabira Allahu Akbar Allahu Akbar Walillahilham Sidang salat idul adha yang berbahagia Kemudian pelajaran yang ketiga dari ibadah kurban Melalui ibadah kurban, kita belajar bagaimana menciptakan sikap atau sifat solidaritas, sifat peduli terhadap sesama. Perhatikanlah firman Allah Subhanahu wa taala tentang daging kurban. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Fakulu minha wa at'imul ba'isal Makanlah sebagian dari daging kurban kalian, kemudian sedekahkan sebagiannya kepada orang yang sengsara yang fakir. Begitu pula Nabi alaihi salatu wasallam bersabda, "Kulu wa at'imu wa dakhiru, makanlah sebagian dari daging kurban kalian, sedekahkan sebagian yang lainnya dan simpan sebagian yang lainnya." Lihatlah ayat ini, lihatlah hadis ini. Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya tidak memerintahkan kita untuk memakan semua daging kurban kalian kita. Tapi Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita berbagi, menyedekahkan sebagiannya kepada orang-orang yang membutuhkan karena Allah ingin mengajarkan kepada kita sifat solidaritas peduli terhadap sesama. Karena itulah sifat seorang mukmin yang baik, itulah sifat seorang mukmin yang sejati. Dia tidak egois, dia tidak memikirkan kepentingan dan kebutuhan dirinya pribadi tidak, tetapi ia juga memikirkan kepentingan dan kebutuhan orang lain. Itulah mukmin yang sejati. Perhatikan sabda Nabi alaihi salatu wasalam dalam riwayat Imam Tabarani dengan sanad yang hasan, khairun nasi anfa'uhum linnas. Manusia yang terbaik adalah manusia yang paling bermanfaat kepada orang lain. Dalam lafaz yang lain Nabi alaihi Rasulullah mengatakan Ahabun nasi Allah, Anfa'uhum linnas Manusia yang paling dicintai oleh Allah adalah Orang yang paling bermanfaat kepada orang lain Maka sidang solat idul adha yang berbahagia Berbagilah terhadap sesama Jangan bersifat egois. Jangan hanya memikirkan kepentingan pribadi kita saja. Orang yang bersikap egois. Orang yang hanya memikirkan kepentingan pribadinya saja. Adalah orang yang masih jauh dari sifat sebagai seorang muslim yang sebenarnya. Nabi alaihi salatu bersabda dalam riwayat Imam Tabarani begitu pula Baihaqi dan yang lainnya laisal mu'min billadhi yashba' wa jaruhu ja'iun ila jambihi Bukanlah seorang mukmin yang sejati, bukanlah orang yang beriman yang baik yaitu orang yang dia kenyang di ru di rumahnya padahal tetangga di samping rumahnya kelaparan itu bukan orang yang beriman kata Nabi alaihi salatu wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kabira, Allahu akbar, Allahu akbar walillahilhamd. Sidang salat Idul Adha yang berbahagia. Kita belajar dari Nabi alaihi salatu wasallam dan para sahabat Mereka adalah manusia yang paling luar biasa di dalam berbagi terhadap sesama. Mereka sampai pada derajat al-Isar. Al-Isar adalah mengutamakan orang lain daripada diri mereka sendiri. Padahal mereka juga sangat membutuhkan. Dalam riwayat Imam Bukhari dari sahabat yang mulia Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radhiyallahu taala'an pernah ada seorang wanita datang kepada Nabi alaihi salatu wasallam membawa selimut yang ia buat dengan tangannya kemudian dia mengatakan ya Rasulullah nasajtu hadhihi biadi aksukaha wahai Rasulullah sengaja aku buat selimut ini dengan tanganku untuk aku hadiahkan kepada Anda wahai Rasulullah fa akhadha an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam muhtajan ilaiha nabi mengambil selimut tersebut karena beliau butuh nabi mengambilnya karena beliau butuh Kemudian setelah itu Nabi memakainya. Beliau pakai sebagai sarung. Setelah itu Nabi keluar ke Masjid Nabawi. Tiba-tiba ada seorang sahabat mengatakan, Wahai Rasulullah, alangkah bagusnya sarung anda, tolong berikan kepada saya. Nabi baru beberapa detik menggunakannya, beberapa menit menggunakannya. Sudah diminta oleh sahabat tersebut. Apa kata Nabi SAW? Naam, iya, aku akan berikan kepadamu. Nabi pulang, kemudian beliau lepaskan, lalu beliau lipat, dikirim sarung tersebut kepada sahabat yang membutuhkan itu. Itulah ithar, lebih mengutamakan orang lain daripada diri sendiri. Begitu pula para sahabat. Terlalu banyak untuk diceritakan dari contoh-contoh bagaimana pedulinya para sahabat terhadap sesama. Terlalu banyak oleh karena itu cukuplah bagi kita pujian Allah Subhanahu wa taala kepada para sahabat di dalam surah Al-Hasyr ayat yang ke-9 Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah. mereka para sahabat lebih mengutamakan orang lain daripada diri mereka meskipun mereka juga sangat membutuhkan wa may yuqashu hanafsih fa ulaika humul muflihun barang siapa yang dilindungi oleh Allah dari sifat pelit maka merekalah orang-orang yang beruntung Allahu Akbar, Allahu Akbar Allahu Akbar kabirah, Allahu Akbar, Allahu Akbar hamd. Sidang solat idul adha yang berbahagia Kemudian pelajaran yang keempat Dari ibadah kurban Melalui ibadah kurban kita belajar bagaimana Kita meninggalkan segala macam bentuk perbuatan zalim Nabi alaihi wasallam bersabda dalam riwayat Imam Muslim, "Inna Allah katab al-ihsana ala kulli shay, fa idza qataltum fa ahsinul qitlah, wa idza dhabhtum fa ahsinud dhabhah, wal yuhidd ahadukum shafratahu wal yurih dhabihatahu." Sesungguhnya Allah telah mewajibkan kita untuk berbuat baik di dalam segala hal. Apabila kalian membunuh, bunuhlah dengan cara yang baik. Apabila kalian menyembelih, sembelihlah dengan cara yang baik. Hendaklah kalian mengasah pedang-pedang kalian, kemudian kalian jadikan hewan sembelihan kalian itu tenang. Bahkan dalam riwayat Imam Tabarani dengan sanad yang sahih, Nabi alaihi salatu wasalam pernah suatu hari melihat seorang laki-laki dia mengasah pedangnya di hadapan kambing yang akan dia sembelih. Maka melihat itu Nabi alaihi salatu wasalam sangat marah. Beliau mengatakan, "Afala qablahaana aturid an tumitaha matautain?" Kenapa engkau tidak mengasah pedangmu sebelumnya? Apakah engkau ingin membunuh kambingmu dua kali? Engkau membunuh perasaannya dan yang kedua engkau membunuh jasadnya sedang sedang Idul Adha yang berbahagia. Kalau seandainya perbuatan zalim kepada hewan saja diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bagaimana perbuatan zalim kepada manusia? Bagaimana lagi kita menzalimi darah manusia dengan cara kita tumpahkan? Bagaimana lagi kita menzalimi harta manusia dengan cara kita ambil tanpa kebenaran? Bagaimana lagi kalau kita menzalimi kehormatan orang dengan cara menggibahnya, memfitnahnya? Tentu lebih diharamkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau binatang saja menzaliminya haram, apalagi manusia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu Nabi alaihi salatu wasallam mengatakan, "Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun 'alaikum kahurmati yaumikum hadza fi syahrikum hadza fi yaumikum hadza." Sesungguhnya darah-darah kalian, harta-harta kalian, kehormatan-kehormatan kalian, semuanya haram untuk kalian saling zalimi. Sebagaimana haramnya tempat ini, yaitu Makkah. Sebagaimana haramnya hari ini. Begitu pula sebagaimana haramnya bulan ini. Oleh karena itu tinggalkan kezaliman sekecil apapun. Karena kezaliman sekecil apapun akan menjadi kegelapan nanti pada hari kiamat yang akan menghancurkan pelakunya. Nabi SAW bersabda, Ittaqu zulma fa inna zulumat, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Takutlah kalian yang terhadap kezaliman karena kezaliman sekecil apapun akan menjadi kegelapan nanti pada hari kiamat. Itulah dia empat pelajaran yang bisa kita ambil dari ibadah kurban. Kemudian sebelum menutup khutbah Idul Adha ini sebagaimana dahulu Nabi alaihi salatu wasalam mengkhususkan nasihat kepada para wanita di dalam khutbah Id beliau, maka saya juga ingin mengkhususkan sedikit nasihat kepada para muslimah. Saya katakan wahai para muslimah, berbanggalah anda dengan agama Islam. Karena ketahuilah Dahulu di zaman jahiliyah Wanita adalah makhluk yang dihinakan oleh manusia dengan sehinah hinahnya Bayi perempuan dianggap aib sehingga dikubur hidup-hidup Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa idza busyira ahaduhum bil untha, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, yatawara min al-qaumi min su'i ma busyira bihi, Ayum siku ala hunin am yadusu turab Sa'a yahkumun Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan Dahulu orang jahiliyah Apabila mereka mendapatkan berita Bahawa istrinya akan melahirkan bayi perempuan maka dia sangat marah sekali. Dia bersembunyi, dia malu keluar dari rumahnya. Kemudian dia berada di antara dua pilihan. Apakah dia akan tetap membesarkan bayi perempuan tersebut, tetapi resikonya dia akan dihinakan oleh orang, ataukah dia akan mengubur bayi itu hidup-hidup. Itulah kalian dahulu, wahai para wanita. Dihinakan oleh manusia di zaman jahiliyah. Ketika wanita tersebut dewasa di zaman jahiliyah, wanita di zaman jahiliyah dianggap sebagai sampah, kemudian diperlakukan dengan semena-mena. hingga akhirnya Allah Subhanahu wa taala mendatangkan agama Islam memuliakan kalian wahai para wanita Maka berbanggalah dengan Islam. Berbanggalah dengan syariat Islam ini. Terutama syariat Islam yang, menur, yang menyuruh kalian untuk menutup aurat kalian. Maka tutuplah aurat kalian dengan pakaian syar'i yang telah diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Jangan biarkan sedikit pun dari aurat kalian terlihat oleh laki-laki yang bukan mahrum kalian. Jangan biarkan ada selah, sehelai dari rambut kalian dilihat oleh laki-laki yang bukan mahrum kalian. Bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala wahai para muslimah milikilah rasa malu seperti istri nabi alaihi salatu aisyah milikilah rasa malu apa kata aisyah radhiyallahu taala anha dalam riwayat imam ahmad dengan sanad yang sahih Ketika aku masuk ke dalam rumahku yang di dalamnya terdapat kuburan suamiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kuburan bapakku Abu Bakar maka ketika masuk ke dalam rumah tersebut aku melepaskan jilbabku kemudian aku berkata kepada diriku mungkin tidak apa-apa aku melepaskan jilbabku karena ini adalah suamiku dan ini adalah bapakku Tetapi setelah Umar bin Khattab ikut dikuburkan di dalam ruangan tersebut, demi Allah, aku tidak pernah masuk ke dalam ruangan tersebut kecuali aku menggunakan jilbabku dan hijabku karena aku malu kepada Umar bin Khattab yang meninggal dunia di dalam kuburnya. Lihatlah istri Nabi, malu kepada orang yang mati. Bagaimana dengan Anda, wahai para wanita? Anda keluar menjemur pakaian, tidak menggunakan jilbab, Anda keluar untuk melakukan segala hal, tidak menutup aurat, di mana letak malu Anda. Sedangkan para ulama mengatakan... Rasa malu pada diri seorang wanita adalah sesuatu yang paling berharga. Ketika rasa malu seorang wanita hilang, maka tidak ada yang berharga lagi pada diri wanita tersebut. Kemudian saya katakan kepada para Muslimah, jagalah hak-hak suami anda. Karena sesungguhnya demi Allah dikatakan oleh para ulama. Seorang wanita sebelum dia menikah Surganya berada di bawah telapak kaki orang tuanya Tetapi seorang wanita setelah dia menikah Surganya berpindah di bawah telapak kaki suaminya Nabi SAW mengatakan Iza salatil mar'atu khamsaha Wasamat wa Wahassanat farjaha Wa ata'at ba'laha Dakhalat min abwabil jannati sya'at Apabila seorang wanita menjaga solat yang lima waktu Dia berpuasa pada bulan Ramadan Dia menjaga kehormatannya Dan dia tak kepada suaminya maka pada hari kiamat Allah persilahkan kepadanya untuk masuk surga dari pintu manapun yang dia mau kemudian wahai para muslimah Bersyukurlah atas apa yang Allah berikan melalui suami anda Jangan kalian suka meminta Jangan kalian banyak mengeluh Karena sesungguhnya di antara ciri dari wanita penghuni neraka Adalah mereka banyak mengeluh terhadap apa yang diberikan oleh suami mereka Bukankah Nabi SAW bersabda kepada para wanita di zaman beliau Uritun nar faru'aitu aktharu ahlihan minan nisa Diperlihatkan oleh Allah kepada aku neraka Dan aku melihat kebanyakan penduduknya adalah para wanita Seorang Wanita bertanya wahai Rasulullah, kenapa neraka paling banyak penduduknya para wanita? Apakah karena mereka tidak beriman kepada Allah? Kata Nabi alaihi salatu wasalam, "La bal ashir wa yuktsirnas Tidak, akan tetapi mereka lupa dengan kebaikan suami, kemudian mereka sering mengeluh, sering meminta kepada suami padahal mereka tahu itulah kemampuan suami mereka. Wahai para muslimah yang dimuliakan oleh Allah, kalau seandainya satu hari Anda diberikan kebaikan oleh tetangga anda, maka anda mengatakan terima kasih mengapa anda tidak bisa mengucapkan terima kasih kepada suami anda yang telah memberikan banyak hal kepada anda di setiap harinya, mudah-mudahan khutbah yang singkat ini, bermanfaat bagi kita semua dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala juga menerima semua amal ibadah kita inna allah malai katahu yusalluna ala nabi يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته